Sung agin simi knawi payo lama no langma lama kerike langma bo kerei ini piaba diprasa amsairago henke kami khawi kusung kusung tongui tongbo lama kaham kerei hapango jesha bodol phana asukdi naikol jaigale naikol jaigeno ngui tongo abo haino naikol jaiga ngui tongjak khwai ramchandra ghat ni bisingo klainai dongor kamini lama o lama bisi kolok ma romis nam jaga naikol jaga abro no khnawi MLA Ranjit Derma thangi naikya singte bo khnai manka amsai lukrokni thani dongor kami khamani 100 বছর hai ngui thanga phiaba aro lama kahamle snam jaga or kisa khursatai klayo abo haise ngui tongkhanke 100 বছর se kawi tako okami lama snam jaga hinke lai thangnai CPIM te IPF ni MLA salnai rokhe a lama rokno a kami lukrokno siniada nugeda omo belek singtai tongo MLA ngui thangka lukuni boot mani thangka amsbe ingya je nung boot kaisa tlang mani aboni je dam iba khlaithai abo khlainango abrono khnawino lama hamya nei khnawino Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Derma thangai aroni lukro malakha te bahike lama snam janai logiwo engineer tlangai thangai malakha paithago MLA Ranjit Derma naimani yagulo o lamaro daktino snamwir jangnai ni kogrkha logiwo engineer rongo tei o thagur dongor lama no chung phaina thika motabu it bojangna ni bagai aldi department bainko chini borom ganang engineer gor phaisok paija bobon nko eke or kisisa lama o ungo laimano chung tini kisa dispute tomor tini or srai srai kenka dara bin jaga no ri rikha beleke khaka hambor lukunno hamjagnai bo jaga ri rikha eke motabu it bojak sinai o kami khamani bono sawo 100 বছর lai thangka it bojagya eke mutike kami khamang angko mang borok onek din kosto wati pamtiyo thanani phainani robot ranani gari roklangani onek kosto ke motabu it bojak sinai omti haikena pagla bari bo omti no kaisa jagani kisa angkolaya tabu kebang oro lakh lakh taka ni koটি koটি taka ni tabu samung soli tongo eke kai chini borom gana engineer bo chaitogo kami amchayo guri lama hamirongna angno saka bobonayo guru tabu lama rok khaijagai tongo 100 বছর 80 বছর ni pore sunaraya hai 80 বছর ni pore lama it bojagbai ke 4.5 kilometer eke moro botao bojagai tongo motabu dressing khaika lama kemo tini phaine pemani darano mane blaikeno tongthoka tamne kai bo bini jaga no lukurong ni bagai yafari mani bagai sing blaike tongthogo eke muti ya haikeno 24 Ramchandra Ghat buskang ni salo tebo kai lama je tabuk je kami rok lama it bojai ko abo bojagnai je kami lama tafana sisi route khainai nangkai abo khainai eka paper block khaika singa bo khainai eka moti haikeno Ramchandra Ghat ni kami amsani lama rongno sing kaham khainai ni bagai sing sai togui tongo khaklayo sing lukurong ni chubasu tai sini engineer rong ni chubasu jotto ni chubasu baina sing sini sing sasa khai sin Ramchandra Ghat tisai manai agam dino Ramchandra Ghat emon kono lama ta tongthon je lama it bojagya je lama pisungya singa borongno khainai nirbachoni somoy ang kogrimani tongo lukurong no ano 2 বছর জরারিদি o 2 বছর kai soigya 13 mas ni bisingo no gobang ma lama repair ongkha katal lama ongkha state highway ongkha tabu kami amsai rok iko mo 100 বছর lai thangka lama khaijagya tabu it bojaknani nai tong blake tong thogo omrong no kai te tamu sanai omte khena lukurong ni suba suman khangya kai tai chini engineer rong ni saitok ma bai जों chini Ramchandra Ghat no buskang ni salo kusung khati se manani khak